шена дика дина хилла волчу, вели хилла Делан гергара веана волуш волчу устазо, «أنعمت عليهم» аьлла, тӀаьххьара оцу аят чу дӀанисдина ма бу. Я АллахӀ! Я АллахӀ! Цаьрца девне ваьлла стаг, уьш атта хетта ваьлла стаг, сиха шен тоба кхочушдойла. Церан хьолашкахь хьажа царна тӀехьажа мах хадийна волу стаг, ша бусулба а велахь, ша муъмин а велахь, муридалле хьал шена ца довзахь, дохко ваьллачеран хилийла, сиха тоба кӀел дӀа. «أنعمت عليهم» бохуш долчу метте чохь, шен муридаш дӀа а хӀиттийна, ша карийтина вели ву иза. Ша карийтинчул тӀаьхьа энбияаш карабайтина ву иза. Я! Энбияаш карабайтинчул тӀаьхьа элчанаш карабайтина ву Ӏа. Я АллахӀ! Вели. Дала къайле цӀанйойла. Киши-Хьаьжа, Сестар воккха Хьаьжа, Ӏаламан махийна ваийтина гӀовс Ӏовд. «أنعمت عليهم» ма аьллехь, муха нисбинера шен муридаш чу аьлча, Закария-пайхамар, Яхьъя-пайхамар Делаца мах бан воьлча, вуьтур ма вац хӀокху лаьтта букъа тӀехь ши шиъ, шовкъаца дерриг хьехош. Аьлла цхьана хари чу а виллина, Яхьъя-пайхамар вуьйкъучу дийнахь, маликаш зуькар деш, хелхо, вай тухуш долу куьг санна, тӀаьхьара мукъам балош, хен шовкъе баьлла, цу чохь ша вуьйкъуш лаьтташ нах. Ай-ай, ай-ай! Бохуш долу шовкъаца шен дегӀ хадийча хаа ма ца хиира Яхьъя-пайхамар. Шен дегӀан меженаш дӀаяьхча, меженаш шовкъо евлла, шовкъе евлла. Дела везарехь, и Ӏовдас деш долу, Хизар-пайхамар мах бина долуш долу, Закария, Яхьъя-пайхамаре дина цхьа, Ай-хай! Эвлаяаш мах бина долуш долу зикар. Ай-хай! Тахана дийнахь, дийнахь дича, Ӏаламан мах ма бу иза. Цхьа дегӀ хьалха даьккхина дуьтур ма дац цо, малхбалехь, малхбузехь. 24 сахьтехь хих къурд деш долу хӀума хьалха даккха йиш йолуш мах ма бу иза. Я! Хьуна хӀун мах безара оцу Делан хьегача? ВаллахӀи, тешнакх. ВаллахӀи, тешнакх. Делан сийлахь каламехь «أنعمت عليهم» аьлла яздина долуш долу сурат чохь, меттехь хьайн устаз вели яздина а волуш, цуьнан муридаш меттехь яздина а волуш, Закария-пайхамар, Яхьъя-пайхамар, Хизир-пайхамар, Сеснарчу воккхачу хьаьжас бина мах, Киши-Хьаьжас бина мах, тӀаьхьарчу заманчу Ӏовде бина белла болуш болу мах бинчу кӀанташа цу тӀе хӀун эша? Ай-хай. Дела ца эшо ма. Вай Дала церан керла ма даха. Таханлерчу дийнахь хӀара мах беш бацахьара, тӀулг тӀехь тӀулг хир ма бацара кху чохь. Дечиг уллехь дечиг хир ма яцара. Вистхила деналла долуш ши къонах хир ма вацара хӀокху чохь. Вешан зударий, йижарий дола дан нах хир ма дацара вайн. Гайн тӀом хир ма бара вайн, гайн тӀеман дан хӀума хир ма дацара вайн. Ӏалам устаз орцах ваьлла, кху чу маликий орцах деана, жиний, кест жиний ара а лаьхкина, кху чохь маьрша дахар Делаца хӀоттан-хӀоттан хьан цӀан ца динехьара, хӀара гӀуллакхаш вай лелор ма дацара. Я АллахӀ! Ӏовди орцах ца тешаш волу стаг кху махкахь и ца Ӏаш, цунна дилла бехк бац. Я! 70 эдер-хьаса дегӀ болчу стагана оцу 70 эдер-хьаса малхбалехь, малхбузехь болуш долчу, хих къурд беш долчу хӀуманна и 70 эдер-хьаса эца йиш йолуш Ӏалам мах бу хӀара Ӏовдиг белла. Кхана догӀуш дийнахь хьадовлал, лаьтта букъа тӀехь махий, маха бахьа биллал бен меттиг йоцуш, оццул кӀезиг хилла долу, шайн догӀмаш санна, нехан догӀмаш дуьйхуш лелла болу кӀентий хьабовлал аьлла. Цунна дийнахь гӀазоташ юкъехь хьабевлла карор ма бу зуькар юкъехь лаьттина нах. Зуькарш дина нах, церачул доккха долуш гӀазот цу дийнахь хир ма дац. Дуьнен чу кхайкхош долу гӀазот 7 шарахь, 19 шарахь, 20 шарахь, 25 шарахь хуьлуш ду. ХӀара гӀазот дегӀехь долуш долу хӀара гӀазот. ХӀара Дала ша совгӀатана ца делча, хӀара гӀазот хуьлуш дац. ХӀара гӀазот ду кхана хьалха доккху. БӀаьрган негӀар тухучу барамехь, хьесап бан а дина, 1000 хенан кӀел охьахаа дезаш оха ду хӀара, Ӏовдий, оха. 1000 хенан кӀел охьахаьча ялсамани чохь, хӀеттаца хьуьйсуш лаьтташ бу 1000 хан. Цара гӀа а тоцур дац, заза а тоцур дац, хӀара кӀентий бахкан а баьхкина. Оцу кӀел охьа а хевшина, малик шаннаш хьа а деана, Дала элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала элча волуш, шайн устаз волуш.